Shalom, selamat hari Minggu madihita, oma Minggu parjulo dung tau baru, odolan ni jamita, aisian hamorauna dohita majalo, asini rohana. Taparade marohata, nileo matiki dihita satoke marhahohoma. Tapuji matuhata marede mahita sia buku ede nomor 4 ayat saja sah tutulu. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia, nama no palangit dohot tanoon. Amin. Sai mangaranapi do mataku do pak akaduluk, sia dia do ulaning ro pangurupi o tuau, sian Jahoba sito palangit dohot tano o sabing, ro pangurupion iang go tuau. Daktagamon loason na tarsuladit patmo, daktagamon nok mata ni si jagaho, say jagaw ni Jahoba doho siya nasa parmaraan, say jagaon na do todim, say jagaw ni Jahoba doho lahoruar dohot lahobongot, olat niyon rudi saliling nileling na, haleluya. Haleluya. Martangi yang mahina. Ali Tuhan debata ama namara siroha. Di bahen hodo anak kaholongan ni roham tutoru ni pantik. Asa di palua akan ginonggoman ni patiki. Urupi mahami
Asadohot hami dapotan haluauni, jala asamian hami di bagasan harajaonmu. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita siap buku ede nomor 750 ayat 2 dohot ayat 3. Hatani debata nagabe epistol di minggu tasadarion patujolo ni jamita tersurat di buku ni Pesalmen 147 mamuka sian ayat 12 sahat rudi ayat 20. Pesalmen bidu 147 mamuka sian ayat 12 sahat rudi ayat 20. Songona somal tajaha mamargat tisorin di ayat perpudian non rap hita majaha. Puji majahoba alei Jerusalem, puji madebata alei Sion. Ai ibana patogo akarasang ni pargubanganmu, ibana mamasu-masu aka anakmu di parsitonga ammi. Ibana mabahen marhademahon parbalohanmu, di pamahap dohot eme namarmiak. Ibana manongos baga-bagana tutanoon, macay doras marlujong hatanay. Ibana mangalehon abolas songon iput ni biru-biru, di saburuhod donabur songon sirabun. Ibana maninggakon abolasna, martanggo-tanggo, tung ise manahan jongjong maradokon ngalina. Ibana manongos hatana, gabi malala akai, di paborhat anginna mabaur ma akaik. Ibana mamaritahon hatana tu si Jakob, akapatikna dohot uhumna tu Israel. Rap majaha hita ayat 20. Dang dung dibahis songoni yang gotu manang ise bangso parbigu. Jaladang di botona sida aka uhumna haleluya. Ido sahatna
Mertua ma akan nau bigi hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Mari de mahita siap buku de nomor 167 ayat 1 dohot 2. Tatopotima dosata nagodangi tu adu panilebata nilehom matiki sato kedihita marhahohomon laho manopoti dosata secara pribadi. Martangiang mahita. Alia manami parholong roha, rodo hami marsoba tua dopanmu, manopoti jala manol soli sudi dosa dohot pangalausion nami. Asima roham di hami, sesama sudi nasana jat dohot dosa na hubahek kami di jolum. Alani holong ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, namate humokopami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Ai mucat peak kaduluk jalahumutal akarubian. Alai anggo asiasiku nasotupa mucat sianho. Jalapadan ni hadameoku nasotupa humordit. Nina jahuba siasiho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Marede mahita siap buku de nomor 10 sada ayat 3 dohot ayat 5. Situ tu rohaku
Patik ni debata dala tungulu na baru ima patik parjulo sahatu patik paduahon dohot lapatanna. Songonon matidok disi. Patik parjulo. Ahudu Jahoba debatam ninna debatata. Dan jadi marakup ahu bahenomu debatam. Dia do lapatan ni odo. Ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata asamida nasana adong. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu. Manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano. Yanggo tunggabe si sobaon manak si oloan. Dia dolapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa dang jadi iba marsoba tu sobaon, manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani. Jala dang jadi oloan beigu, manang ulupuhon ni hadatuon, jala dang jadi pos roha di ugasan hahomitan. Ido sahana, atong rap mangido gogo mahita tu Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon na hobar tu patik ni. Amin. Marende mahita siya bukede nomor 270 ayat 1 dohot ayat 2. Nama lumundoro aku mida Yesus Tuhanki ai di sesa dosaku diurasi rohani di magasan persaidon marsigatu tahati dakon maha porseo tai songon nahinati dakon ni dongata saha porseo di portibion rap madok mahita au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu naso hatudusan namano palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea sia tondi perbadia andorak sohabubuhan. Ido tuhata namanao nabernit di panguhuman ni silatus. Namate tarpazal lo ibana di hau pinor silang. Jala tua tubanua toru dong ditanom. Namangulak mangulu di hari patuluhon. Namanaik tu surgo lau hundul di siamu ni debata Jahoba. Namanai pargogo naso hatu dosani. Di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di todi porbadia, jala adok sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak naong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabi gema tabahan ni titing na masa di tonga-tonga ni huriata.
Shalom. Selamat hari Minggu, jala selamat tahun baru madihita saluhutna. Tabi gema titing namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan saminggon. Naparjulu barita habot niroha. Barita habot niroha naparjulu. Na di hari Senin tanggal 20 Desember 2025 nunga marujungolo mardohar Sihombing tutup usia 45 tahun anak niamata M Sihombing nahinan tubuni inata T Borunababan nahinan namaringanan di Jalan Bunga Rampai 2 Simalingkar B anggota Jemaat GKPI Padang Bulan masuk sektor opat. Saya dipargugui jala dilewat Tuhan tama pangapulion tu keluarga nasida. Barita habot niroha paduahon. Na di hari Jumat tanggal 2 Januari 2026. Nunga marujungolu amata Eli Isa Siregar tutup usia 54 tahun. Na hinabaluhon ni inata M. Boru Saragi na maringanan di Jalan Bunga Bangsa anggota Jemaat GKPI Padang Bulan masuk sektor 10 tolu. Jala sadarion di Patupa Huriata do parmingguon di rumah keluarga duka masuk pukul 10.30 WIB. Jala sesuai pangiduan ni keluarga sadariodo di Patupa ibadah penguburan manang tutup peti. Napaduahon, napatupahon bunga altar ni huriata di Parminggota sadarion imasian keluarga sektor opat maula tema dinasida jala ditabai tuhatama pasu-pasu dinasida. Namangihut barita parepengon ni huriata songon nasomal barita parepengon ni huriata di bagasa saminggon di parade huriata do di lembaran harotas naung adong di atas meja di joloni garejata. Namangihut na bertugas makubasi manang majakon haroroni ruas namar minggu di tanggal 10 Januari di hari Minggu tanggal 10 Januari 2026 di Parmingguon Manogot sian sektor 5 dohot na posobulung ni huriata di Parmingguon Arian sian sektor 6 dohot na posobulung ni huriata di Parmingguon Botari sian sektor 7 dohot na posobulung ni huriata di Parmingguon Borngin sian sektor 8 dohot na posobulung ni huriata. Songoni matiting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan saminggon. Dinalaho para di rohata hita manomu nomu hata ni tuhata marede mahita. Yesus leon hatorangan kapistaran mangatusi atami leon matana marnina dohot roha naunggo kodalami asato Radopon rohimi
Bapa, ama nami na maringana di Banua Gijang, mauliati rohanami, diasini roham, naung patari parho kami, tu tahun baru 2026. Bongot dohami tu jorom nabadion, lau marsaulihon hatam nabadiai, atong saya todi parbadia mak, na mangukap roha ng pikiran nami, asa tahu kami majalo, huhut marasaulihon hatami, asima roham, upasahat tami may, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Salam. Kami atas nama keluarga Pendeta Pardi Silalahi, Songoninang Majelis Nihuriata GKPI Padang Bulan Medanon Pasahaton tabi dohot horas-horas tuhita. Selamat tahun baru marihita. Molo di minggu pertama songonon somal doi di Ganuk Puria songonna moru do par minggu puasa ai gudang do mulak martob baru tu bona pasugit pulang kampung. Jadi adong sebagian naung mulak, alai sebagian nari bah dang mulak dope. Jadi tak maklumi mai, ai memang macai natabu on na mulak tu bona pasogito nate. Las roha pasupang dohot keluarga, donga sahuta, donga sahuria, Dunguwi ma pasupang dohot natoras. Memang lojado. Alai di lojana ido nang lasni rohai. Muliate ma hipas-hipas do hita saluhukna. Dumuwi ma lasni rohata di barita nauli si jalo otta sadarion natar surat di Yohanes Bidusada ayat 10 sahak rodi 10 pitu. Asata jahama amanginang mar gatisorin. Di Portibion hiaddo ibana jala marhite sianibana do menjadi Portibion HP dang ditadda Portibion ibana Narodo ibana manopot na di ibana hian. Gabedang dijakon akka na di ibanai ibana. alai manakpiga na majakkon ibana tusido di Leon Huaso asagabi anak ni debatana sida akan porsea di guarna. Ima akan sotubu sian mudar, manang sian sakap ni daging, manang sian sakap ni bawah, tung sian debatado. Gabi daging mahatai, jala maringat di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangaponna, ima hasangapon ni anak sasada nasia namai, gok asini roha dohot asitongan. Di hati dakon si Johannes do ibana, ainin nama, odo ibana nahudoki, narosian pudiku, jumolo do ibana adong asa ahu, ay parjolo hiaddo ibana. Ai sian hamoraon na do saluhut hita macalo. Ima
asini rohana, asini roha, naso marnamotok. Ai marhite sian simusa do di lehon anggopatiki. Alai hinorhon ni Yesus Kristus do menjadi asini roha dohot asit tongan. Ola ni masahakna, oleh atema dihita saluhukna. Kurian itu hatta amanami nanami macailas roha sadarion Oma parminggu perjulu dihami di GKPI wilayah 2 GKPI Padang Bulan Medanon. Saluhukna ala asi dohot holong ni rohani itu hatta. Tentu amanami nanami macai ingot do pehita dia kaari nauktabulus saliling di tahun 2025 nasalpui meraga maka pengalaman natahilala adong do itu tuak kalas ni roha alai laus adong do nangaka arsak ni roha meragam tarsongon naung taboto takas masa do musibah di negara tahun banjir longsor macai godang na korban bahkan sebagian senasida dang boy dohok be marnatal martau baru ay sodong be bagasna. Jadi dohok dohita makilala songod dia matutu si taunon nasida mulubui masa akan nasongoni dia karina salpu totu bui masa donangi nak tutik kinaro ay namardalat do portibion rabdohot pinarhagiok ni rohana. Alai gudang doaka musibah dang murni holan faktor alam. Alai nalos dohot donang jolmai berpartisipasi merusak keseimbangan alam. Mulak kapujangga mandok maka alam pun menjadi murkaninna. Alai saluhuk nai siap parbinotuan ni debatado jala di luas debatado i masa sonari nagabe sukun adong dosya kita na mampu mamereng sahatu jolo tarsongod dia manamasa muse lam duminggat dongoluta tutikinaro manang sebalikna dangadok kita nabui ubotosa holan debatado si boto tiki kita holan na madalani do makana macayargado tiki i so tung marsal puani so makorhon las niroha dihita hasangapod di Tuhan. Waktu itu adalah indah ninna. Molo halak dongat tapar Eropa adido time is money. Waktu adalah uang nama dok macai argado tiki. Sangasal pudak kasol-solan. Ido amanginang buhado hita menyikapi situasi nanaing ro ido nanaing berengotta siat turpuk jamitao tabereng disosada kesaksian ni naposoni Tuhan
Yohanes taringot tu Tuhan Yesus. Ai sedo tu Tuhan Yesus di hita. Simbol doon manang pegangan, manang dasar hidup. Ai longang do iba. Budang doaka bagas nihaka ala Kristen dipajang di si salib. Molodangi gambar di Tuhan Yesus na tersilang. Molodangi gambar ni Tuhan Yesus sedang memimpin perjamuan kudus. Last Supper. Di sada sisi bangga iba partuham ma perjamuan narohado. Alai merengos yang fakta sehari-hari sehira nahulas simbol doa kagabar naking naroha. Dangapala tarida siya nakapakatayon, siya nakaparulau. Bahkan marminggu pe manitiari do, manitiari. Odo nani do nanoeng. Berarti buido holan sekedar pengilabuat do yak kagabar-gabari naroha. Tohodo amanginang sudah hita namarugamo do beragama. Aha agama ta Kristen. Alay molo dia usad diri ugamoi sampul doi. Sampul. Boido bagak sampulon. Bahkan boido honon lux. Lux. Alai sasitong na anggona hinirim ni Tuhan siak kita dak sekedar marugamo. Dak sekedar sampul lux. Alai buhado partodiota kehidupan rohani, buhado spiritualitas ta, spiritualitas. Odo apalah nah hinirim ni Tuhan. Ayang go kesingon sampulon nabuhe pinature-ture don. Nabuhe di makeup don. Nabuhe di markup. Dakola di makeup, di markup pe boy. Molo sampul. Alai na pinangino ni Tuhan partodion. Tarida do Tuhan Yesus siang nguluta. Tarida do Tuhan Yesus siat cara berbicarata. Tarida do Tuhan Yesus siat cara berpakaian. Tarida do Tuhan Yesus siat cara membangun hubungan dohok-dongan. Tarida do Tuhan Yesus sian kehidupan bertetangga. Tarida do Tuhan Yesus ada orang di kantor kita bekerja, ada orang di ladang kita bekerja. Amangina. Dikritik di son, dikritik si Yohanes do sasitonga kehidupan ni halak Israel. Memang di zaman ni si Yohanes ngatorop sopiga halak Kristen. Alai sasitong na kekristenan sampul dope. Sampul. Sehingga molo sampul do orang kuat. Dangarok kekuatan di sini, dangarok semangat di sini. Sonari nagabe suku-sukun, buasa songoni, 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 buasa songoni
Parnguluan nasida Huriana perjului. Memang gudang do tantangan waktu ini. Memang mulu tantangan non, pergumulan non, saliling adok portibio. Dan mungkin suadok tantangan. Dakolat di Huriana perjului adok tantangan pergumulan. Baka satu sadarion adok tantangan. Adong do penuaing halak Kristen di sudah timar Natal. Adong. Dakola di ada tempat memuji Tuhan pe diorai. Jadi terus dodok tantangan nih, termasuk gereja ton, ningok do takas, songo dia tiki nadi gurgari kita kan, nadi gurgari. Alai mulai ateme Tuhan, tak terulang be si songoni noai. Alai di nadeba susado nguluna sida. Jadi nadidok ni si anggota tantangan ni si adong. Nama mulus do pertibio rap do pinar hagio ni rohana. Badia may berli songol lauti. Saliling adong laut adong doga lubang. Saliling marsinodang matani hari. Adong dua logo. Haba-haba. Pasti doi. Dang boy do honot tanang unang marok galubang. Unang marok kabahaba. Dang adong dalan ni. Edusyon na mulo tapangido da ngarok kabahaba na madok mitok mamatani ari. Mulo mitok matani ari mitok masudi. Jadi yang go inti ni tangyak tatong laksi songoni. Tu sido na nang dibuat si Yohanes sok kita. Alai dinamasa ka pergumulan hamaolon, buharo hita bersikap, buharo hita mengadopi. Jadi mengadopi yang kasih songono dak sampul spiritualitas itu, partodiotai. Buharo hita makajong joko Kristus. Gabi ujahata, gabi dongata, lao mamolus, mengadupi sudiak kana masa. Ai holan ibana do juru selamat. Dangadong na asing. Jadi sia-sia do halak Kristen molo berusaha ibana mengalului kekuatan lain. Sudi kekuatan na di Portibio siani mana do? Mulodok pinabisuk ni Portibion, namalo ni Portibion siya Tuhan doi. Siya Tuhan doi. Jadi mula siya Tuhan do sudah sumberna, puasa pola talului itu nasing. Song istilah nuang didok mengalului alternatif. Ngadok pilihan utama, alai lau dope muse tuha birak siamun. Jala pada umumnya sia-sia doaka usaha ulau nasongoni. Jadi bohado hita asa fokus mengujak ko Kristus aibana do halua otak, ibana do sipalua. Bodoh di hati Indonesia di dok juru selamat. Tuh hata juru selamat, kata juru, dah dong nasi kolani mana do.
Jadi ngatak kastaboto imana do juru selamat. Mesias. Buasa talului juru-juru nasing. Dan adok keselamatan nabuwe dapat tita taparsaulihon sohola siad Tuhan Yesus. Ai Yesusi kepenuhan asini rohani de batarui nasahat tu portibion. Hagogo ni asini rohani de batarui nasahat tu portibion. Alai ngiri. Ibana do manop pa portibion tu hattai. Do sude pangisina. Roi bana tu portibion ditolak portibion. Hamu majo. Milik na dohita. Alai ditolak milik nai ibana. Terbuama perasanna. Molohita rupani ditolak keluarga tahita. Ape ngaber korbak-korbak kita laut usi. Ditolak. Haci do. Haci. Unakol ditolak. Digabusi pe haci do roha. Digabusi. Digabusi dongan iba haci do roha. Aku boto hamu. Dak haci rohamu digabusi. Ang gua haci do rohaku digabusi. Kalau nom memang humapod do. Rotu hatai siap benua gijang tu portibion. Na bohado tutu. Na hurang ulau do Tuhani. Memang amanginang. Molo ditatap Tuhani siap gijang. Macai denggat-denggat do sude sampul-sampul naking. Sampul lux lo sudi. Rumah tangga lux. Jabu lux. Gereja lux. Persikolan lux. Sudah lux. Siap benua gijang memang lux. HP didapok ma fakta ana di lapangan. Hajol mau nih dagaya mang. Ngiri. Sesama manusia pun tidak lagi saling mengenal. Tidak lagi saling memahami. Ngasih buat dalan nabion, si buat rohana. Namar donga sari pepe gutur. Nasahuria pe gutur, nasahuta pe gutur. Namar hamarangi pe ribut. Omma fakta lapangan. Nabi nereng ni Tuhan Yesus. Hidup didok si Yohanes di natazahanak king gabe daging mahatai. Daging disodang jagal. Daging dison maksud na jolma. Gabe jolma mahatai. Hatai firman. Makuling madebata jadi mahona tiur jadi tiur matutu. Jadi melalui firmani hatai jadi sudah dibaik. Sianna suadong gabiadong. Alai marhiti hatai firmani
na pinasahat ni debata tu hala Israel marhiti-hiti akka panurirang mengubah keadaan do manak situasi. Mubah do bangsa Israel nak pesongoni gudang ni akka panurirang di tongos tusi jugal do memang rohana sida. Jugal. Molo si saya si Jeremia madok si Hesekiel, bangsa Israel itu adalah bangsa yang keras kepala. Dijua do firmane, dilihat do hukum Taurat, patik. Alai patikon, diperalak mon, gabe hira songom meam-meam mon dihala Israel terlebih dia pemimpin agama. Gabe alat kekuasaan doon na menciptakan ketakutan dia karuas. Jadi dioloi pei fatiki ala nama biar do. Sutuk kona ruhu pamisangon. Bahyado martuhan ala nama biar kona ruhu pamisangon. Bahyado marminggu ala nama biar kona ruhu pamisangon. Dang martuhak warni. Jadi secara firman napa pinasahat ni debatasi benua gijang memang dang mengubah keadaan. Enak pesongoni dak kecewa Tuhani diholong ni rohana. Sonari firman na diulana salelengon diubah firman menjadi daging. Gabe daging mahatai. Gabe jolma. Ise maksudna Tuhan Yesus. Jadi Tuhan Yesus ini adalah Allah yang menjadi manusia. Hidup bersama-sama manusia. Jadi dak siak kejauh hape hita di bereng. Dak sian nadau be. Alai ngaroibana. Ngaroibana. Tu portibio rap dohot tita. Jadi molong asiat najono katong binereng. Badang adong be disisan diwara. Dakola sampul luksi betarida. Ngatarida doho isina. Oh nasongonon do hape nasongonon. Diboto tu hataima. Gudang do kasih tahu nonodang pola alani kesalahan nih bah. Alai buru alani faktor lain. Imana idok nak korban. Korban. Jadi firman naga bedagingi sahat tu pertibion asa gabe dohok do tu hatai makilala songo dia nata hilala. Gabe diliam majalah keluar solusi. Alai di nero tu hatai ahado responi halak Yahudi. Parsilak kon may bana ninna do. Di parsilak kon. Idok rohanian ngasabe Holanda sida mapersilak ko Tuhani. Nang bedoh be akan asing. Alai selama tidak ada perubahan, selama majua hita memakai Yesus gabi ojahan, berarti masuk dope hita kategori mapersilak konibana. Adong berita gembira di son, ujaha ma di ayat 12. Alai manak piga nama jakonibana tu sido di leho kuaso,
Asa gabi anak di debatana sida akan aporsea di iban. Odo solusi naking. Manangise nama kaporsea Yesus, berseratu Yesus, jala majalo Yesus saleleng ngoluna, tu soddo na dilehon huaso. Solusi. Tengok amanginang, rope tu hati sasitong atu portibion, Immanuel, pendampingan. Na menopak kita do menuntun hita. Ai dunia ka belantara doon. Isarani mendaki gunung, gua mendaki, berarti nakok. Tibodon, holan akan narak doho Yesus dosa hatu ujung, tu gijang puncak. Molodang dipakai Tuhan Yesus apa ropak dalam pengamuduron, tak mampu. Dang nama dok molong ngarap doho Yesus gabe sodong dalam mendaki, tetak do galubang laut, tetak do danau Toba marga lubang obak. Alai, omma ulina namar donga Tuhan, ditiki masa galubangi, dang lonong kapal tai di ramoti. Ditiki mendaki hita namar dalani, dang mudur itu ngadala kita. Alai rapu Yesus, ditopak kita siap pudi, diantar sahatu gijang. Maka dang adong istilah di halak Kristen menyerah, dang adong istilah putus asa di hita kana porsea. Peluang selalu ada, kesempatan selalu terbuka. Ido amangina. Sonari Muhammad itu asagabe anak ni debata hita. Anak disodak secara biologis maksudna. Alai diangkat tita gabe anakna alani haporsiauta. Tajalo ibana gabe amatta. Ama dihita. Berarti molo ama pemimpin doi. Berarti ko pos dorohaku tu pemimpiku. Ikonolo doau di pimpin pemimpiku. Kiri nina iko kiri doa wato. Kanan iko kanan doau. Mana do panutan? Dia manami nanami. Dihita Huria nahina holongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Unang be sekedar sampul tai lux. Betul-betul mahita martuhan. Gudang noy ngamang mulu jujur kita. Mulu tabering akan nama son. Zaman noy ngon. Tabering matekas. Melimpah sudah teh, melimpah. Informasi melimpah. Kesempatan terbuka lebar. Di segala aspek doi. Contoh, informasi. Budu naik tak akses manangah informasi. Enggak didukung alat-alat canggih. Alai di balik nyosa sitong ngagudang kebohongan amangina. Di balik ini sudah nama saya gurak kebohongan. Songon hemponom majo.
Hemponika sasitonga menolong kita do. Mempermudah kita berkomunikasi. Aino aing so di soalan idau ni jarak be. Nadau pingajonok. Setiap menit boy hita video call. Maka tai tu anak kata, tu akka keluarga ta nadau. Masalahna hemponon no aing ngagabe disalahgunahon. Macegura kia gabus di hemponon no aing. Macegurang. Bahkan na lebih parah, tak kola perang mulut benuain, ngadohot perang handphone, merbadai di handphone, bah maki-makian. Itulah sandiwarai. Berengon ngalem sikok nguluon. HP rapuh. Puasa rapuh ahola sampul. Kehidupan spiritualitas dang mendukung kita dope. Di sodo sasitongna kehadiran gereja. Buhado gereja membekali orang-orang percaya dalam kehidupan spiritualnya yang semakin tangguh, kokoh. Bukti dia, bayakum mamanginang, tanggal 25 Desember, nataboto Natal doi, kelahiran Kristus. Alay ngai buat dongan onwaing. Gabi hari mualaf internasional ninna. Mabigi pa iba nga songon na risi. Ay sinamualapon. Ala Kristen. Ditinggal ho ka Kristenon na lautu bariban. Ala niyaha. Tangadok spiritualitas na. Rapuh. Ola lana itawar ho do jabatan. Mololo ho odiho. Ola lani tampal ni si bawa diado. Gateng memang. Sada dua do jol masongon ininna. Daksi palua ubeninna. Ola lani kecantikan ni si borua diodo. Ugadis hapor siaoki. Rapuh. Berarti sampul doha Kristenoni salelengon. Di BGP jamitai. Masuk kiri, keluar kanan do. Jalau do sasitonga kelemahan nih hakiristenota. Dan karukuat do pehita berakar di firman Tuhan. Sehingga yang terjadi banyak kepura-puraan. Bahkan lebih parah, kemunafikan. Songon halak Israeli. Bangga do nasida maddo anggohami bangsoni debata. Natar pilit. Ay, kurang ko natar jolayoti natar pilit. Bangga nasida disi. Alay kebanggaan palsu do sasitong na. Ay nasida naman dok parsilak kung may banain na. Di perjalanan sejarah gereja memang penuh dengan liku-liku. Gudang liku-liku. Gudang do pergumulan, sahatu sadario. Alay di soddo hita sasitonga manginang di jauh. Di bona ni taonon. Edang adok kita na mampu memprediksi hana masa tujulu. Na pasti ngadi pa hebbang debata dalat di hita.
si bolusot tamai selama 2020 nomor. Pertanyaan na, raponi se do hita mardala di si. Alaina pasti di sot di dok manak piga majakon ibana tu sido di lehok kuaso. Kuaso kekuatan solusi. Ay godak pertanyaan di portibion, godak kesulita kamaolon. Dang mampu hita anggo mangasahon dirita. Rapot Tuhan do hita mampu mengadopi sudinai. Jadi perlu manuai ketulusan, keikhlasan, kesungguh-sungguhan, kejujuran merumah tangga, marhuria bermasyarakat. Ido na pinang ido ni debata. Unang be bersandiwara. Unang dohot tita rapuh. Sa sitonga disodo kelibih hatasian nasing. Molo Tuhan ni alahadak ya mula mangulu. Ala yang ko hatta hamate ya petelu di bae. Balam mendaki gunung. Pigadam mabay non nay. Namate pe mangulu di bae. Bapigadam mabay non nay naik jabatan. Naik pangkat. Sudah kesuksesan naik portibion. Sasitong nga terbuka lebar do tuhita. Asal marap dohot Tuhan. Unang rap dohot nasing. Terlebih unang marguru tu dirita hita. Gurang do halak Kristen napistar. Gurang do halak Kristen perpangkat, perjabatan. Gurakia do halak Kristen namora. Nak pe gudang na pugus. Alai kekurangan na di dia mang. Bisu. Habisu konon hikmaton. Ede tung dapoti sa gudang-gudang nga sinahabuku tang dapot bisu. Bisuki hikmati anugerah Tuhan doi. Berarti kon naukak lo hita majalo Tuhan asai leo bisu. Ay molong amar bisuk portibion, terlebih hita halak Kristeno macai ulima portibion. Moru mata na longsor, pasti doi. Ay ngata hargai bi alam. Danganok pola be nama siak kalakalan. Molong amar bisuk kita, na terjadi aha, mensyukuri apa yang ada. Maka mulai atehon na ado. Tak perlu biau mengejar sana mengejar sini. Membuat na sosial dalan na daw. Tak tipe ni halak Kristen ni. Maka sebab pun nadong doang ko tipe ni halak Kristen. Alana itangyak tapi ido. Na iajar hon ni Tuhan Yesus. Lehom marihami sadarion hanguluan siapa hari. Dang guluk di portibiok kita. Ido macai uli edde na kinarang ni akadongan. Edde kordoi. Unang lalap di arta portibio. Ah, tabuhin edde. Puda na macai uli. Edang dia hinauli ni portibion. Martibako kinauli ni ngulut tasubo. Yang go ngului portibion. Para saat kina do namanginang. Borha pahita suku siap portibion si pitul lebarido sorong nasing. Erope hita tu portibio sorong. Yas do hita. Par mulak na pesongonido. Jadi buat apa mengguluk portibio nanggo gabe susah dong nguluta. Bayaro namora penwa yang dang boy modong. Holan ala ni biar rasutung ma di sorosol mai. Ya saya huingok do ruasta, na ringgasan no pertanyaan ngamar minggu. Jala saya dipanggil do rupani di dua siapaton. Asa di laut debata dalan ngulu-ngulu di bana. Jadi saya binot do di tangiango.
Alay dung mana pigani mardala rupani liling. Daki abe tari dai bana. Sadatiki pasupang ma. Sedih doang selilung daki abe ro. Marbinggu pedaung. Pertanyaan apa pedaung ne waro mang. Ahamelusna. Iya mang. Moloso hujaga kelapa sawiti hari minggu tak kohalak doina. Bah. Sani sini jaloh sawit miniku. Siat Tuhan ne mana? Bagaimana di persuadoho Tuhan dungi jaloh. Adi lo debata pe akka sinadongani dihita ingo tamanginang dakola dihitai. Au hiado marsuasuanan. Tangyaku amang. Tuhan, dakku dokot Tuhan padau panakku rau. Pasti dorok panakku. Di dia pe. Jelo pistar di panakku isak kita. Tangyaku dia. Tuhan, meloro pe panakku. Bunang kepala sudah dibuat, tolani dorok. Ditinggal hodeba. Jala memang itu faktana. Dak sudah dibuat. Oh, gabe doh hari Minggu kawalo nih. Gabe ngulu parto diop petar tinggal. Dang boy halu otta yang guartai daw. Olah Tuhan Yesus doh halu otta. Immanuel nganinna Allah beserta kita. Berarti dikawal dohita, dikawal do tongar tatai. Ono lah ibu dosa jopuk rupani Pitur mamurai hita, mangorui berkat do itu hita. Asal mamurai hita, moru berkat. Jadi do padang ulama mamurai, moran no berkat tuau. Mau liburai halak piau, bagaimana mai urusan namai, nabbe berkat itu au. Koni do manginang, itu maksud nadileo debata huaso. Jadi tamampat to mafirman menjadi dagingi, Immanueli. So tung bema parhita tu ribat, alai fokus mahita tu Tuhan Yesus. Ai holan ibana do haluota, nama buah kita mengantar hitam adalai 2020 nomon. Tuhan tamama masu hita saluna. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate marohanami Tuhan di berita nauli nauksahat Tuhami di bagasa sadarion. Kesaksian ni naposom Apostel Johanneson. Gabisa ada tugu-tugu mau dihami. Sada ujahan siti opon. Dangadok KPH luaon soholas ya Tuhan Yesus. Manang piga nama jakon ibana tu sido di lehok kuaso. Huhari kotok kami do Tuhan kuaso nasyakko. Dinalaho mardala kami mamolus tahun 2020 nomon. Edaku boto kami nama satu jolo. Soholan madalani hari-hari na pinasahak mi do kami. Alani ojak maho di ngulu nami leom madi kami bisuk hikmat. Asa huat tu si hami mangula si ulon nami, asa huboto hami madoksi dohonon nami. Jala homana toktong marsangap di ngulu nami ale Tuhan. Ai hodo si palua, jala hodo hanguluan nami. Atong pasu-pasu mahuriam, GKPI Jemaat Pamen doho nasare soton. Pasu-pasu nang sude ruas ni huriam. Sudah majelis, sudah penatua, sudah pemuda remaja yang nakon nami sekolah minggu, sudah na tua-tua nami. Tukoma Tuhan, nagabe pangudia di hami, urupi mahami di perdalanan ninggulu nami. Jala asiroham, buam mahami tulomo ni roham, asau nang mappar behami, tuhabirak siamun. Jala saya dongani mahami Tuhan, dumobi dia katangi yang nami, asa homa Tuhan, nama ngalusi di tiki nabi, ai huboto hami,
Nabardala do portibior rap dohot pinar hagio ni rohana. Alai molo rapoko do hami, margogo do hami. Tahu do hami lao mangula akasi ulan nami. Mau lihat mari ho Tuhan diaka ruas muna di bagasa parsahiton. Saya lehom Tuhan hama malum. Diaka namar haga leon leom Tuhan gugu. Diaka nama kawason para karejoan. Saho Tuhan nama ngalehon kesempatan dinasida. Diaka nama kasuason pare anak konon. Uka madala dinasida. Diaka nama kawason pardongas saripeon. Jodoh patuduma jodoh dinasida. Jala sai dame nasiakoma maringat diaka nama dongas saripe. Diaka na tua-tua nami akan lansia. Leom Tuhan las niroha dinasida be. Marsangak maguaramu saliling ngulu nasida. Diaka ya nakon nami name mek namar sikola. Do akan kuliah. Saya uka dala dinasida sahatu akan nasinita ni rohana. Mau lihat ma Tuhan buam mahuriam GKP pamem padang bulan medanon tulomoni roham. Pakai mai gabi dalammu para ratu barita nauli Dia akan berduka cita. Obar tu tikting namasa di huriam Tuhan. Leom apul-apul gogo doh las niroha tunasida lumobi madi keluarga nati ninggalhon. Songoni manang aka program ni huriamon. Terlubi madi tahun 2020 nomon campur tangan ko Tuhan. Salam takas puasomi sahat ujak di tonga-tonga ni huriam. Mau lihat madi huali Tuhan. Jumolose sama nasa dosa nami. Asiroham marhite-hite. Tuhan Yesus Kristus, Tuhan si hokopami. Amin. Maredema huriata.
Barita nauli pabor hatok kita sumo baho pilihan tutu hatta hujahana tersurat di sada kronika 20 sia ayat 10 pitu songonom malido takas do huboto alede bataku hodo nama nguji roha jala hasitongat do lomoni roham dibaheni saluhuk naon sian sitong ni rohakku ubain na mangaringga sau margugu tole dohot bangsomo napungudison nunga huida marlas ni roha mangaringgas be margugu tuho. Amin. Tapasaha ma pilihan. Rap jongjong manita saluhut. Pasaha ma pilihanon tutuhan martangiang mahita. Ali de bata amanami na di banua gijang, di parhatopo rohanami dosia nuduk ni rohanami, hodo mual li nasau libasa na mauliutus. Di son hupasahat hami do, pilihan mauliate ni rohanami tuho, sai jalo jala pasu-pasu ma pilihanon, asa kebedalan panidangion, para saoran dohot ulau nasini roha di huriamon. Baik mangulunami gabi pilihan nahu Bartolomo ni roham. Jala parsidohot paroho karajaum.
Holong hasitongan dohot hadamiomu di sadok portibion. Uhai marohanami marhite-hite turdim. Asa sai toktong madok mau liate tuho. Di bagasan guarni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aro asian purba narosum ombahon Tuhan siluana lepasang apono Idado bintangmu amar sinar Alia manami nadi Banua Gijang, sai pinar badia maguarmu. Sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon nadi Banua Gijang. Lehom madihami sadarion hangoluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai ho apuna Kuriani Tuhata, mulak mahamu di bagas adame, marasaulihon, pasu-pasu siat Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala di pasaorhon madamena tu toddi munabi. Amin. Salam.